mathangũnĩ, na twĩthĩwa na ũneenany'a ũmũnthĩ. Twĩthĩawa na kĩlungu kya Kilimo Ai, kĩla kĩetawe kwaku nĩ Biovision Africa Trust. Ũmũnthĩ twĩtha twĩnanĩsya nzĩa ila ũtonya ũtũmĩa mũũndanĩ kwaku kũketha kĩw'ũ nĩ kana kũkĩtũmĩa na kwongela ngetha. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩna ũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Na twĩambĩĩa na vilingi wa maũvoo nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya kana nĩwĩtĩkĩlĩte kũthi kũneenany'a na ene nthĩ ma Kikuyu ĩtina wa kũthokw'a nĩ atongoi ma kĩsio kĩu. Aiweta kana eĩthĩwa aitwaĩĩsya ndambũka kw'o Wathanthatũ wa matukũ 11 mweinĩ ũũ, na nũkũthokya atongoi ala angĩ nthĩnĩ wa mwavulĩ wa Alternative Government kana ngalĩkonĩ ya ũlei. Gachagua nũtũlile mũtĩ mũyumbe wa Kikuyu, ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wa, kwa kĩla ũkũweta ta ũkũtĩsya kũvalaany'a ũmbano ũsu. Aineena maovisinĩ manene ma kyama kya DCP Ilovi kavindanĩ kala ũkũnengae lĩngĩlĩa Vincent Kibet Rotich kũkitĩa ũyumbe wa Emurua Dikirr ũnyuvaninĩ mũnini na kyama kya DCP. Gachagua nũwetie kana kĩsio kĩu kya Kikuyu kĩ ungu wa katiba kala kanenganĩte ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũmbano mena mũuo. Susan Kavili ena ĩlivoti. Tangaze candidate wetu. Aineena kavindanĩ kala ũkũmũnenga Vincent Kibet Rotich tikiti wa kyama kya DCP kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe ũnyuvaninĩ mũnini wa Emurua Dikirr, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa nũndũ wa kũtelemya kũete nduuthĩ ũmbanonĩ woo Wathanthatũ twendete. Aiweta kana Akenya mena ũthasyo wa kũtambũka vala mekwenda. Siku ya Jumamosi pia nitakuwa hapa Kikuyu Township. Huyu mheshimiwa anaitwa Ichung'wa amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto. Ati Wakikuyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia wewe mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi. Wewe panga. Kwa sababu sasa pahali imefika, hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Tuache hiyo maneno, tuache vitisho. Kenya ni nchi huru na Kenya inaongozwa na katiba. Na Kikuyu constituency is part of Kenya. Gachagua eweta Ichung'wa ta wĩthĩĩtwe aitwaĩsya ithokoo mĩkutanonĩ ya kĩũteti, ĩla nĩ visa mũthũku kwa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ take, na kana vai ũndũ wĩsa kũlasimĩthya ene nthĩ kũkũnĩa President William Ruto kula ũnyuvaninĩ twendete. The MP who is a leader of majority cannot threaten to unleash violence on innocent Kenyans, to destroy property, to beat women. That is retrogressive. Na Mheshimiwa Ichung'wa, nimekuambia mara mingi na husikii. Huwezi lazimisha watu ya mlima kupigia Ruto kura. Mubembeleze watu. Muongee na watu polepole. Muwafanyie kazi ile mliahidi. Muweke hao pesa kwa mfuko. SHA ianze kufanya kazi. Muweke madawa kwa hospitali. Mlipie watoto school fees. Hiyo ndio njia ya kutafuta kura. Kutuma ati wahuni kupiga watu, you are wasting your time. Ukipiga watu, hata ndio mtaharibu zaidi. Hakuna hiyo maneno, hatutaki. Na ni maneno ambayo imepitwa na wakati. Gachagua ĩngĩ nĩwamũthokya President Ruto kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou, mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩu David Kiarau, na kwenda ene nthĩ maikavikĩe kũmũkũnĩa kelele ona ethĩwa nĩwanangĩte nthĩ ya Kenya. So tutauliza watu ya Ol Kalou, watu ya Nyandarua waweke amani. Kama Rais William Ruto atakuja, akaribishwe vizuri na heshima, na nilisema juzi asipigiwe kelele na mtu yeyote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Hata kama ameharibu nchi, hata kama ameanguka, hatutaki kumpigia kelele. Tutakuwa na nafasi ya kuumiza yeye kwa debe. Hapo kwa debe ndio maneno iko. Hatutaki kupiga kelele kwa mikutano. Tunataka kiongozi wote, kelele itakuwa kwa debe. So, Mister President, if you are coming to Kalau, come and be with us. We'll welcome you. Sisi tulikuchagua, tulikupenda, hatuna maneno na wewe. Kuja ongea maneno yako, danganya watu mambo ya barabara, alafu uende. Kuja danganya mambo ya stima, alafu uende. Kuja lete ile uongo yote umebakisha. Tumezoea kusikiza hiyo uongo. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwenda ene nthĩ ma Emurua Dikirr na Kenya onthe maiketĩkĩlye kũsakũa andũ ala makwetwe mbau nĩ President Ruto, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ ala meatĩanĩie nake ĩsesonĩ ĩĩ. Watu ya Emurua Dikirr wameumia zaidi, hasa mashamba yao kunyakuliwa na kuibiwa na kuuawa na kupigwa risasi, na hiyo ni maneno hatuwezi kubali. Na nyinyi mkifanya makosa, mchague kiongozi wa Yesa wa Kasongo, mumepata shida. Jambo moja tumekubaliana kwamba William Ruto ni one term. Nataka tuhakikishie Wakenya kwamba wakazi wa Emurua Dikirr, nyinyi mnasemaje? William Ruto ni? Mko uhakika? Mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Kũngĩ nĩ kana imwe sya ndongoi kyamanĩ kya ODM nĩsyumbũlile kana syo iũkwata mbau mũvango wa zoning ũla amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ kya ODM mekwendekethya kũtũmĩwa kana kũtũmĩwa nĩ ngwatanĩo ĩla kyama kĩĩ kya ODM ĩkwĩthĩwa ĩiseũvya. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Lang'ata Felix Oduor na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Suba North Millie Odhiambo nĩwetie kana kyama kya ODM kĩna ũtonyi wa kũsinda ivĩla kĩvathũkany'o kĩte kũtetheew'a nĩ syama ingĩ. Ũneeni wa ndongoi ithi ũũka mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Hassan Omar kũweta kana kyama kya UDA kĩkaũngamya ateti kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o isionĩ syonthe nginya ĩlembetanĩ ya Nyanza, o na kũtw'ĩka UDA na ODM syĩ nthĩnĩ wa silikalĩ nthanthau. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Mũanĩko mũnene nũendee na ũkũsĩwa kyamanĩ kya ODM, ngusanĩsyo syumĩlĩte iyoneka kwenda kũlulutĩkya ũmwe wa kyama kĩĩ, na vala amemba ma kyama kĩĩ maendee na ũkusanĩsya mũũngamo wa ũndũ ngwatanĩo ĩla kyama kĩĩ kĩũseũvya na syama ingĩ yaĩlĩte ũngamya ateti ũnyuvaninĩ ũkĩte. Amwe ma atongoi anyuve kyamanĩ kĩĩ kya ODM maileana na wendekethyo wa kwĩthĩwe na wĩw'ano wa ngwatanĩo yoo na syama isu ingĩ kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. So ODM is a very strong and popular party, and ODM has always managed to successfully front candidates without any formal form of zoning. Perhaps there may be silent agreements in urban areas like Nairobi, but there has never been a need for zoning for ODM. If you have credible nomination, you don't have to worry about zoning, because ODM is still a popular party in the Republic of Kenya. So if you do credible nomination, the ODM candidate will still win the election. So I think those who are worried that want direct tickets are the one talking about zoning. I think zoning is another name for direct ticket. What I can tell the party is we are moving a direction I don't like, which is disunity, disunity, disunity. None of us is Raila Amolo Odinga. Aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Suba North, Millie Odhiambo, nĩmawetaa kana wĩa wa kĩla mũtongoi nĩw'o waĩlĩte kũmũtetea kũla kwĩ ene nthĩ, na vaina vata wa kũkĩa ũsindani kuma kũla kwĩ ateti ma syama ingĩ. You should not worry about competing for nomination. We need to listen to the public. And the public is keen that we show what we have done to the public. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that of our constituents. If I have worked for my constituency, I should not fear meeting any opponent. Atongoi aa yĩngĩ nĩmaweta kana mũvango ũũ na ũla wĩsĩkanĩe ta zoning, na ũla ũkwendekethw'a nĩ amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM nũtonya kũmina ũthasyo wa syama mbingĩ, kĩndũ kĩla Akenya mokitĩte kwa ĩlungu yĩasa. Go back to the single party dictatorship if we are not careful. So let us embrace everybody, let political parties strengthen their bases, carry out credible nominations. Credible should be the in thing. As a party, we have fought for multi-party democracy. Our late leader was popular in this country because he stood for multi-party democracy. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. O kavindanĩ kau, namo atongoi kyamanĩ kya UDA nĩmaendeeie kũmũkũnĩa maleve President William Ruto ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, vala aingĩ mawetie kana maikwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa kyama kya ODM kũekewa imwe sya isio na ila nĩ ngome syoo. Maineena kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa evo mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Hassan Omar na spika wa mbunge ya Senate Amason King, o ũndũ ũmwe na minista Salim Mvurya, nĩmawetie kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti isionĩ kĩvathũkany'o, vala yu King ũwetie kana kyama kya UDA na kĩla kya PAA nĩsyĩtĩkĩlanĩte kũũngamya ateti kwĩsĩla kyama kya UDA. Angelina Musee ena maũvoo. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmaleana na wendekethyo wa kyama kya ODM kũekewa kũũngamya ateti isionĩ ila ne ngome yoo, mawete kana kĩla kyama kĩkavikĩĩa kũũngamya ateti kĩla ngalĩko nĩ kana kũsindana. Kama vile wanavyojipiga vifua, wanasema ati hii pwani ni ngome ya ODM. Lakini nawauliza, kama hii pwani ni ngome yenu, mwalizwana nini? Wewe umke uliyekaa sawasawa nyumbani kwako, washtuliwa na nini na mpango wa kando? Ni kipi kinachokushtua? Kuna zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo na zita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Nĩmakũweta kana kyelelo kĩnene kya kyama kya UDA nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩkyongamya atongoi kĩla kona ya nthĩ ya Kenya vate isiĩĩi. Spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi aikũnĩa maleve kyama kĩĩ kya UDA ĩtina wa kũtangaasa kyama kya PAA kũkwatĩanĩa nakyo nĩ kana kũkwata ũsindi. Lakini nataka niwaambie hivyo wakazi wa Mombasa, kila kitu kina enzi yake. Kila kitu kina nini? Kina enzi yake. Hapa Mombasa kulikuwa na chama cha KANU. Kilivuma hakikuvuma? Kilivuma hakikuvuma? Kulikuwa na Jubilee, ilivuma haikuvuma? Kila chama kina enzi yake. Hapo Mombasa, hapo pwani, kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmaendee na kũmũvũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kũtwaĩsya siasa itaĩlĩte, maimũweta ta ũte na agenda ya kũmateea ene nthĩ. Atongoi aa yu maithingĩlĩĩla kana President William Ruto nĩũmathũkũmĩte Akenya ũndũ vaĩlĩte na nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Na jambo ni kwamba hawana la kuonyesha. Ukienda Kenya nzima, hawana la kuonyesha. Kwa hivyo wao kazi yao kubwa ni matusi. Wakiamka ni matusi, mchana ni matusi. Sisi hatutakubali rais wetu atukanwe kila siku. Lakini nataka niwaonye na niwaambie, musilete upinzani, kura za Mheshimiwa William Ruto zikaathirika. Sisi wote tunasema our priority ni kikapu na debe la William Ruto lijae kwanza. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Kaluki Ngilu, nĩwetie kana Akenya maendee na kũnyamaa ungu wa ũtongoi wa President William Ruto kumanwa na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, aikany'a nĩ nthĩ ĩũlũ wa kũthoosya ivandĩ syoo kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena kĩsionĩ kya Maseki kũya Matinyanĩ, Kitui West, Ngilu nũwetie kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyũmbanĩtye kũtũmĩa ilovia kũlikĩlĩĩla na kũthooa akũni ma kula na kũmasesenga manengane ivandĩ syoo. Aikũlya atongoi ma ndĩni maiketĩkĩle kana maikalike mũteonĩ ũla watũmĩiwe kambeininĩ sya mwaka wa 2022. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Ngavana wa tene wa Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwaweta kana Akenya nĩmaendee na kũnyamaa mokonĩ ma ũtongoi wa President wa oyu William Ruto kumana na mathĩna ma ũkwati na mĩkalĩle ya ene nthĩ, vala wakany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kũthoosya ivandĩ syoo, eiweta kana ĩtambya yĩu nĩtonya kũvalũkya vanene aki syoo sya kĩdemokrasia mbee wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Nĩmũnenge warning. Ũsu mũndũ ngũmũtavya nũlekilye mbesa. Na ila mũtekwona ilika masukulunĩ, nĩsyũkĩte na syũkĩte na ikavũ, na tũvasania, na makunia, na akasya akoka akasisya wana ũũ ũnini wĩyĩta Gen Zs. Nũndũ nĩmesĩ syana isu ii na wĩa. Na kũla twĩ iveti, nũndũ meona iveti twĩ laisi kũtũnenga mbesa, ikwĩa ete ID yaku, na ũkoka kwosa matukũ 15 mwei wa 8, na kwata silingi 5,000. 5,000 nĩũsomethya mwana ũmũnthĩ? Na yumya kĩvandĩ kyaku ngusunĩ ũnenge mũndũ, nĩ kana ndũkaakũne kura. Nĩweyũnũva kana ndũneyũnũva? Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Maseki, wodinĩ ya Matinyani, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Ngilu nĩwaweta kana silikalĩ ya President William Ruto nĩyũmbanĩtye kũtũmĩa ilovia mbesa selesele kwa wingĩ kũkenga Akenya kwĩsĩla kũthooa ivande syoo, no kana maikekony'e na ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte, imathuthya kwĩthĩa me metho na kũsũvĩana ivande syoo na silikalĩ ya oyu, no kana kwĩkĩĩthya nĩmekony'a na ĩseso ya ũkũni wa kula mwaka twathi. Nũndũ mũndũ nĩwanangaa na akathĩny'a andũ, na Kenya nĩthĩnie mũno, twĩ mokonĩ make. Ũsu mũndũ wĩ kĩvĩlanĩ oyu anainĩawa kĩla mũthenya makanisanĩ. Aĩsa ũlika kũu Kamba akaneena Kĩkamba mbee wa ithyĩ Akamba. Athi kũye Kĩkũyũnĩ anainaa fluent, fluent, fluent. Kaĩ yo yĩĩ nĩ nzũi yĩvw'ĩkĩte w'ĩa wa ĩlondu. Na nĩasya, kĩndũ kĩmwe ngwĩw'a ngyenda kwasya tũneene nesa nĩ ũndũ andũ maĩle kũsũvĩwa. Ngilu ĩngĩ nĩwamathuthya atongoi ma makanisa meikatĩte kũlika mũtegonĩ ũla waweta ta malikile mwakanĩ wa 2022 na kũlikya silikalĩ ya oyu ũtongoinĩ, vala wakũlya atongoi na ene nthĩ kwĩthĩa mena mũũngamo, no kana kwĩthĩa kĩtw'ĩ na ũtheu wa kũseũvya mĩsingi ya nthĩ kwĩsĩla kwĩka ũtw'ĩo wa w'o. Na nĩw'o ngwenda kũkũlya maũndũ ala mekũthĩny'a andũ makaneeneawa nesa vyũ, in details. NHIF nĩnathũkũmaa na nĩnatetheeasya mũno andũ mĩsyĩ mingĩ. Mĩtũkĩ ũsu ũnalikile ũsu mũndũ okavĩndũa amĩta SHA. Ndinamba kũmanya ũvoo wa SHA nesa, no nĩendee na kũmĩstudy. Ĩndĩ ta ketha nũnonete ũndũ ũte mũseo wa NHIF, etha no ũseũvisye vandũ va kũvĩndũa kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Mwingĩ na Ũkamba kwa ũnene nĩmathuthiw'e kwĩvetangana na kũsesengwa nĩ atongoi ma silikalĩ kwĩsĩla lĩu wa mwolyo o ũndũ ũmwe na ilovia, na ĩtina kũnengane maũvoo moo ma kĩmbithĩ ta namba ya ivandĩ na isese syoo sya ũkũnĩa kula, katĩ wa maũvoo angĩ. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na George Musyoka, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mũika ya Mwingĩ Gen Z Revolution, aineena na Vilingi wa Maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala ũwetie kana ve atongoi methĩĩtwe maitũmĩka nĩ silikalĩ kũsesenga ene nthĩ na ilovia na lĩu wa mwolyo kwosa maũvoo moo kũmatũmĩa kwa nzĩa sya kĩ-ũteti. Musyoka nũkũlilye amũika kwosa kura na kũũngama myanya ya ũtongoi ũsakũaninĩ ũkĩte. Aiweta kana atongoi ala matwĩe ũtongoinĩ methĩĩtwe maimasesenga ene nthĩ na kũmakenga na ĩtina kũlea kũthĩnĩkĩa mavata moo, na yu nĩ ĩvinda ya amũika kũtongoesya ene nthĩ. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Aineena na Vilingi wa Maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, George Musyoka eweta kana ve na atongoi meũthyũũka isionĩ sya ndũanĩ kũsesenga ene nthĩ na lĩu wa mwolyo ũndũ ũmwe na ilovia na kwosa maũvoo moo ma kĩmbithĩ ta ivandĩ me mwamba na silikalĩ. Yu aikũlya ene nthĩ kwĩthĩwa metho na kwĩvetangana na kũnengana maũvoo moo ma vata ala matonya ũtũmĩwa nĩ ateti kwĩyuna kĩsiasa, na mũno kavindanĩ ka ũsakũani mũnene ũendee na kũthengeea. Nendaa kumya ũkani kwa maũndũ nĩthĩĩtwe ngwona maendee kumanwa na aswa aswa ma MCA maitũ ala twasakũie, mũno mũno nthĩnĩ wa ĩlembeta ĩĩ ya Mwingĩ ya katĩ kana Mwingĩ Central. Twasakũie atongoi na mathi kũya mbungenĩ matw'ĩka atongoi ma nza. Moolwa nĩ wĩa ũla twamatũmĩte mathi matũthũkũmĩe ta ene nthĩ. Nĩtwonete mootũmĩka mũno nĩ scheme ĩla ya Ruto wetie ya kũregister andũ 25 katika kĩla polling station. Na andũ asu 25 nĩmo methĩĩtwe makuĩtwe details syoo, siũnenganwa ivandĩ, namba sya simũ na kĩla kĩndũ kyonthe kĩusikanaa na mũndũ mũima. Siũthi kwĩkĩwa katika system, motw'ĩka nĩmo andũ make, na nĩmo makanengawe mbesa, na nĩmo maketwaa mwolyo. Nĩenda ũkũlya ene nthĩ maitũ, nũndũ syĩndũ ii tũũnengwe nĩ Ruto na andũ ala me ungu wake, nĩ haki yitũ, ti favor tũkwĩtha tũkwĩkwa. Weethĩa nĩ lasima wose mwolyo, tondũ nĩwaĩle ũkwosa nĩ sawa. Make sure kana ndũnanengane details syaku, nĩ kana ũnengwe kilo 5 sya mbemba kana kilo 2 sya mboso na mauta na silingi 200 kana 500. Ndwaanana na thĩna wa myaka 5 ĩla tũkĩte kũvĩtĩlw'a nĩ mũndũ ũsu asyoka ũsakũwa ĩngĩ. Kavindanĩ kau, George Musyoka ayumya ũkany'o kwĩ atongoi ala matonya kwĩthĩwa maitũmĩka nĩ silikalĩ kũtwaĩĩsya syĩko ii, aiweta kana nĩmaemetwe nĩ ũthũkũma na ene nthĩ nĩmeyũmbanĩtye kũmavetanga ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Kwoou atongoi maitũ ala twasakũie mũthi kũla State House mũkengethw'a, mũkwakosa details sya andũ, na mũkũlwe wĩa ũla mwasakũiwe. Twenda ũmũtavya kana ĩĩ nĩ warning tũũmũtũmĩa kana 2027 nĩyũkĩte na nĩmwĩnũkĩte, nũndũ nĩmwaemiwe nĩ wĩa. Mwakwatisye starehe na kũthi kwina ndulũ kũla State House, na kũthi ũtindaa vu mwĩkata na yes sir. Mwatwĩkie brigade ya kwina kwaya ya Ruto. Mũnengwe silingi 300,000, mũsyoke mũnengwe silingi 10,000. Kwĩsũva nũu ta mũtesĩ ũla ũndũ mwaĩle kwĩtha mũkwĩka. Ene nthĩ mena kĩĩo kingĩ mũno na mena woo nenyu, na nĩmeyũmbanĩtye kũmwĩnũkya 2027 nũndũ wa kwĩthĩa nĩmwaemiwe nĩ wĩa. Yĩngĩ aikũlya mũika wa Gen Z kũendeea kwosa ivande na kura na kwĩyũmbany'a kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi, aiweta kana ĩĩ nĩyo ĩvinda ya mũika kũtongosya na kũete mawalyũku ma ũtongoi. Na nĩenda kumya ũthuthyo kwĩ anarika ma sana sana ma Mwingi Central. 2027, make sure uko kadi, nĩ kana twĩnũkye andũ aa atapeli maendie kũla kũya na masyĩtwa maitũ, kũtũmĩaa masyĩtwa maitũ na details sitũ kũnengwa mbesa nĩ kana methusye mo ene. Na yu twĩ ĩvinda yĩĩ ĩvikie, nĩ ĩvinda ya ene, atongoi manini ma mũika, sana sana ma Gen Z na mayuthi, matongosye. Andũ aa akũũ nĩmaemiwe nĩ ũtongoi, wĩa woo nĩ starehe peke yake, manengwa mbesa nĩ kũthi ũya na makũlwa nĩ mathĩna ala ene nthĩ methĩaa makwĩsĩla me kũu mashinani. Kwoou ana mũika onthe nĩenda ũmũkũlya, twĩyũmbany'e na tũkwosa kura na ivande twĩthĩe nasyo, na yavika 2027 twĩyumĩlye ituonĩ, tũkũne kura, twĩnũkye andũ aa maemiwe nĩ wĩa, mekalaa maovisinĩ matesĩ ũla ũndũ maĩle kwĩka. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ene nthĩ ala me na ivandĩ nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũete mawalyũku ũsakũaninĩ ũkĩte. Wĩtano ũla umiw'e nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩmwe ya ene nthĩ ya kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, Titus Musyoka, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kyathĩnĩ kya mathiko Ũtunenĩ, kĩlionĩ mbunge kya Mbooni, kaũnti ya Makueni. Titus nĩwakũlya amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka kũumanga atongoi na kwananga malĩ yene. Ayumanĩa kĩko kĩmwe vala ũtukũnĩ wa kũamũkĩa mũthenya wa ndambũka ya ngwatanĩo ya ũlei kaũntinĩ ya Makueni, ũmwe wa maovisi, kana ũmwe wa maovisi ma kyama kya Wiper sokonĩ wa Mbumbunĩ ũneethĩiwe ũthokoanĩtw'e na malangi ma kyama kya UDA. Titus Makau ena ilivoti. Ĩvindanĩ yĩĩ ũteti ũendee na kũkĩlya ĩvyũvĩ, Titus nĩwamenda ene nthĩ ala mena myaka 18 na kwambata mose ivandĩ na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ nĩ kana kũete mawalyũku. Aimenda amũika kũneenea ngewa ya mawalyũku maminĩte kwosa kula. Andũ mose kura. Nyie nĩ kadi, nĩna kadi ya ũkũna kura. Na nenda ũthuthya andũ onthe. Ĩtha wĩ kĩvandĩ, osa kura. Ĩtha wĩvikisye myaka 18, amba osa kĩvandĩ na ĩndĩ ũyosa kura. Nũndũ wa kwĩtha kura yaku nĩyo vinya waku, na nĩyo ĩkaũtonyethya kũsakũa mũtongoi ũla ũendaa, ũla ũtonya kũete change kĩla ũenda. Ndũkaneena mũnuka tupu. Andũ ma mũika mũno mũno, nĩngũmathuthya mose kura, nũndũ oyu nĩtũkwona aingĩ nĩmo mate na kura. O ĩngĩ nĩwakũlya amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa nĩ amwe ma ateti kũumanga atongoi o ũndũ ũmwe na kwananga malĩ ene. Ayumanĩa kĩko kĩmwe vala ũtukũ wa kũamũkĩa ndambũka ya ngwatanĩo ya ũlei kaũndinĩ ya Makueni sokonĩ wa Mbumbunĩ, ovisi wa kyama kya Wiper ũneethĩiwe ũithokoanw'a na malangi ma kyama kya UDA, aiweta kĩĩ ta kĩvũthya. O ĩvinda yĩĩ tũendete ũsakũaninĩ, nĩtũkwona andũ aingĩ mũno ma mũika maitũmĩka naĩ na ateti. Na nũthũku we mũndũ wa mũika kũtũmĩka naĩ. Ndũkanewe mbesa ume mũndũ, nũndũ ona ndwĩsĩ wĩmumĩa kyaũ. Ndũkanewe mbesa wanange malĩ ya mũndũ. Nĩtũnoonie o angĩ maivuva ovisi o mũseo o ũvakĩtwe langi wa Wiper o vaa Mbumbunĩ. Aĩ mũndũ ayũka aivaka malangi make ma yellow matekũeleeka nĩ makĩ. Ĩsu nĩ foolishness, na nĩtũmĩcondemn with the strongest terms possible. Nũndũ wa kwĩtha tenda kĩla mũndũ anewe ndaĩa. Mũndũ athoosye o sera syake nesa vate kaũ. Na nĩndĩsĩ kana twanengana ndaĩa ithyonthe, ũkethĩa nthĩ itũ yĩ na mũuo na nĩendee nesa. Ĩĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ kaa makũlyo maingĩ kũkonia ũlũsani maendeeie kũmbĩla mũvĩa wa mauta na mwaki wa lato vaa Kenya, ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o namo yu mena kĩũũyũ kũkonia ũthoosya wa mauta ma mĩtokaa, vala aingĩ ma athũkũmi ma bodaboda na ngalĩ meũweta nĩmatonya ĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene ethĩwa mathooa ma mauta nĩmekwambata. O na ũu wĩ o vo, soko kauta sya kaũnti ya Masakũ nĩsyĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũnyivu wa mũo wa mauta na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya na ndambũka kwĩ ene nthĩ, vala yu amwe ma ene nthĩ mekaĩla silikalĩ kũĩkĩĩthya vena walany'o mwaĩlu wa ũthoosya wa mauta isionĩ syonthe. Mwandĩki witũ kuma Kangundo, Boni Mũtĩsya, nũkũelesya. Ũnyivu wa mauta ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩvo kaũntĩ ya Masakũ ũendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũtandĩthya, mevo maũndũ ma ũkui kwĩthĩwa nĩ ũndũ ũendeea o kĩla mũthenya, na aingĩ ma atũmĩi ma mĩtokaa kũendeea na ũtalany'a wasyo. Nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ Tala kũi mauta, na kũte mauta, customers sitũ ĩla tũũsyongelela bei nĩsiketye ũlea kwongela bei. Tũũkũlya silikalĩ yitũ kwa ndaĩa syonthe, etha nĩvatonyeka mauta matũetewe mauta, mũno mũno kũu Tala kũi mauta. Mauta wĩkwata ma ũthima na ma ũvivinyana ũyĩsa ũtw'ĩka kana nũtonya ũkwata mauta. Ĩlĩ alĩ wakwata tũ mauta, twĩthela o ndatĩka nũndũ nĩ tũnini, na customers sitũ nĩtũkwĩthwa twenda tũmasafirisye kũla maendete. Kwoou silikalĩ, tafadhali, tũiũmũkũlya kwa ndaĩa, mũtũnenge, mũtũetee mauta, mũlilisi mauta vala mentha maĩ, nĩ kenda ũsethĩa ũkui nthĩnĩ wa Tala nĩ mũseo, na kĩla vandũ vonthe vala ventha vena ũkui Tala na kũla kũngĩ, ũkui wĩtha wĩ laisi. Ene nthĩ aa maendee na ũelesya kana aingĩ ma ene nthĩ nĩ ma ũkwati mũnini, na nĩvatonyeka ngalama ya mĩkalĩle ĩkethĩwa yĩ mũio mũito kwoo. Maikũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ na kũmantha ũsũngĩo kwĩthĩwa mwene nthĩ atonya ũvinyĩĩka mbeange. Nũndũ nĩtwonie kwĩthĩwa na thĩna wa mauta, nĩtwonete ona scandal thĩna mwingĩ wa mauta, nĩtũũkũlya silikalĩ yĩke mikakati mĩseo nũndũ wa nĩ kana wĩsethĩa nĩtwaendeea na kũkwata mauta, na ndikũlya silikalĩ tũikambatĩw'e mauta, nũndũ ĩla mauta mambata, mwene nthĩ nĩwe ũkũendeea na kũũmĩa na kũthĩna, na nĩngĩ ona nthĩnĩ ya transport ona itũ nĩtwĩkũũngamya wĩa ĩla mauta methwa mena thĩna kana mambata mũno. Mwene nthĩ nĩkũbidi alike ngusunĩ ongelange mbesa. Kwoou twĩkũlya silikalĩ kana twĩkũlya president witũ, ĩvindanĩ ĩla twakũnaa kula, nĩwaneenie wasya kana mauta tũkatewa silingi 80. Nĩtweteelete twone president witũ mauta maitheea, na ĩla mauta meũtw'ĩka kana mekwonekana, twĩkũlya president witũ mauta maikoke me mambatu. Maisha nĩmatũvinyĩĩe vaa nthĩ, na ũisethĩa nthĩnĩ wa ũkwati witũ ũkwati nĩ mũnini, na ĩtĩkwĩw'a tĩemelelwa nĩ maisha. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ĩla malĩ sya itonya ũkũnĩka mũno nĩ kwĩthĩwa aingĩ mena ngalĩ na tũmota twa mĩkovo, na ĩla kũte mauta kana mauta me ĩũlũ matatonya kũĩva mĩkovo ĩno. Ũkui wa bodaboda ve andũ mosete loans, tũmota twa loan, na tũmota tũu twa loan tũĩvwa daily, na kũte mauta kamota kau pengine nĩkatonya ũkusw'a, na tũmota twingĩ twĩ mũsyĩ as we talk, nũndũ wa mauta matekw'o, na matekw'o, ũisethĩa andũ asu onthe mathũkũmaa na tũmota, na no ndatĩka o andũ asu mayĩsilya ũndũ ũngĩ, makathi o nzĩanĩ ila itaĩlĩte, makambĩĩa o kwovany'a, ũkesa ĩthĩa. Kwoou tũũkũlya silikalĩ, etha ĩvatonyeka, mauta matũetee, ũsethĩa tũmota tũũ twa tũkusa twa kũĩva daily, tũitonya ũkusw'a andũ asu me o wĩanĩ kama kawaida. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau vo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Robert Mũtukũ.